Semînara me ya evro de ku li ser rewşa xwendinê pîşeyî Herêma Kurdistanê û şêwazê pêşxistina wê ya û dê ji dayê hêja Doktor Esmet Xalîdî ve hête pêşkêş kirin. Doktor Esmet ez bar dikem dayê me hemiyayê merûf û nasrawe pêwîstî nasandina wî naket. Tarîxa wî ya dîr û dirêj û pir serkeftin di warê perwerdê de ev xwe nasandina wî ye def me hemiye. Nêzîkî du dehal zankoya Duhokê ku berhemê wê em ev dibînîn û wekî Wezîrê Perwerda Herêma Kurdistanê di kabîna pêşo de cihê destê wî yê diyar e. Em wekî programê perwerdê li înstîtûyê nêzîk ve agadarî gelek proje û kar û çalakiyê doktorî bûn ser wextê wî wekî wezîr di Wezareta Perwerdê. Yekî li wan proja ku bi rastî cihê bayexê ye proja xwendinî pîşeyî ye ku zor zor giring e layê siyasetdarêjerê di warê perwerdê ehemiyet pê bête dan. Her wekî em hemû agadarîn zexteka yekcar zor ya li ser sîstema perwerdê heye, qonaxa bineratî heta zankoyê. Û her wekî em behs kirî hevkarê me Kak Husenê Kurdnejad sala 2013 tûjinewek ser xwendinê pîşeyî encam da. Di wê tûjinewê de hesab amarê demografiyê di 2013 nêzîkî nîvey xelkê me yê li temenê bin 20 saliyê de yanî yê di qonaxê di perwerdê de. Her ev tûjînewe dîsanê nîşê didetin ku heta sala 21ê dê jimara qutabiya li beşê bineretî û amadeyî ku eger ez xelet nebim nûke nêzîkî milyoneka 700 hezar e dê bîte du milyon û nîv. Ev bi xwe amajeyeke bo hindê ku em îhtimameka zortir bi xwendinî pîşeyî bideyn. Ev e kêşeyeke ku ne Kurdistan tenê belku ekserê welatê Rojhilata Navîn rûberû dibin ev e. Genc jimara wan ya serdest e. Eger bêt û em şên perwerdeka baş bideynê û serdemiyane bêne perwerdekirin, bo bazarê kar bêne amadekirin û heman wextî ji de bazar bo peyda bibîtin, ev e dê bîte hêzeka bi quwet bo geşa aborî û komelatiya welatî. Bes pêçewana wê dişêt karesatê komelatî û siyasî lê bikevin. Her wekî nimûna zindî li pêş re didime Erebistana Siûdî El Qaîde çêbûy. Lewma xwendinî pîşeyî viya cê bayê xwe îhtimameka yekcar zor bî. Lew ez xweşhal im evro ku em di xizmeta Doktor Esmetî de pêk ve bişên guhê xwe bidenê ka proja wê çi qonaxekî de û em pêk ve dişên çi newekî hewkarî bikin bo serketina vê projê. Ez zortir ser naşim, derfetî deyne doktorê ku 40 heta 45 deqa babetê xwe pêşkêş ket, eger kafî bîtin û çarekek 20 deqe ji bo boçûn û pêşniyarê te ne. Kerem ke doktor. Êvarî baş. Xêr hatin ser çava. Berî çend çendekê dîtinekê min û Doktor Hekîmê ku tu dît dawa kireke bişêm semînarekê amade kem ser xîndina pîşeyî ke dizanê ez mirovekê muhtem xîndina pîşeyî berî vê gavê û bi dilxweşî ve min gotê baş e û ez supasî amadebûna hat dikem eve carekê. Destpêkê ez dawa lêborînê dikem min gotê bi çi ziman binivîsim min gotê bi keyfa te bo min erebî xweştir e ji zimanê dîtir ez pê binivîsime ve Taban ez çiya bikim ez kurdî û îngilîzî her sê her sê ziman e bes ev e bo min xweştir bû û dê bi kurdî jî axivim yanî ez tesewirê dikim hinke tiştekî em tênegihîn baştir e. Wez'a telîmên mîhenî yan wez'ê xîndina mîhenî yan teqenî yan pîşeyî ka gelek musteleha bo danine ser ez tesewirê dikim ev e li Herêma Kurdistanê tiştekî zorê giring e ka li çi ast daye û çi kêşe hene û çareserî çi ye. Wekû destpêk. Em hemî zanîn Kurdistan xwedanê cihekê zor dewlemend e bi ser çavê suriştî yan jî mesadir tebîî ye. Enwaê meden û kanza me li Herêma Kurdistanê teyne ve hindek ji wan nehatîne yanî îstîsmar nehatiye kirin, hindek jî dest tavêtiye, hindek jî bi nîveran, hindek jî xeletê dibû çûyne ve. Hala kulîn. Ji bilî wan me gelek erdê hey. Erdê me bo zîraetê jî gelekî baş e. Bo merayê tebîî bo xwe avakirina acela jî baş e. Bo hemî tişta bes bedaxewa ew jî teban gelek nehatiye bikarînan. Bo siyahetê jî baş e ew jî baş nehatiye bikarînan. Tiştê ku min divêt giringiyê bidemê û serçavêt mirovî li Herêma Kurdistanê tiştekê ji hemî çika muhîmtir e ku ez tesewirê dikim ji hemiya muhmeltir e. Ew jî nifûsa Kurdistanê rêjeka mezin jê genc in yê çim bû bere bû umrê wekî xanimên û keyşaret pêda bi tirş 50 sedê di bin bîstê bîstê de yê dimayê jî gelek Komelgeh yan mujtemeekê cehêl e, yanî taqatê întaciyê lê ye. Her wesa xelkê vê dirkê çi muşkîlet bedenî nînin. Yanî amade ne heke bêne perwerdekirin ku şûr kin û bibine muntic. Rêjeş dayikbûnê jî li Kurdistanê sê sedê ye ke êk ji wan nizbanê gelekê di bilind li dinyayê. Bes bi eger tu berê xwe bideyê hemî tiştê di me ji derve tên û mujtemeekê îstîhlakî ne. Û hemî kefaat jî noke di Kurdistanê de ez çêm bijme te şibh me'dûm in yan rêjeka geleka kêma tê de ev e. Ev e jî heger gelek sebeb hebne ve be sebebekî here serekî textîta textîta perwerdeyê ya kêm e we bi taybet xîndina mihenî li Herêma Kurdistanê bi dîtina min ya pêwîstî pêdaçûnê ye. Li Herêma Kurdistanê ev wezarete ne ku bi vî karî radibine ve. Wezareta Perwerdeyê kemastrîn wezarete li Herêma Kurdistanê bê yewî ditirê dîv de Wezareta Xîndina Bala û Wezareta Karûbarê Komelatî yan Emel Şûn Îçtîmaî ye. Wezareta Perwerdeyê hindek qutabxanê terbiye mîheniyê tlê û hindek qutabxanê pîşeyiyê tlê û hindek mehedê tlê. Ji bilî ava çend sala hindek mehedê Ehlî jî lê hatine vekirin. Her wisa li Wezareta Xîndina Bala berê me'hed hebûn, wek kulliyat hebûn û kesê zankoyê çêkirîne ve bi navê Polîteknîk û ev zankoya bi xwe vedigirine ve me'heda jî kulliya jî û her wisa yê ehlî jî tên wê hikûmî. Wezareta Xîndina Bala wezareta wê didij hindek merkezê tedrîbê tên û teawunê digel hindek munezemata diket ku bi vî karê re bibine. Hikûmet milyona dolara salê serf dike di van muesesata. Û heger ez bêjim ev pare ne dikafî ne fi'len û dawa pitirê bikeme ve bes pa ev muesese salane bi hezara xelkekî dertixin. Ededeke gelekî pitir îhtîmal e ji haceta sîkê û di zivriye ve wez'ê me ebed nehatiye gorîn û em hemî wexta jî di berê xwe de yînê em pêwîstî kadirî ne û ji vê dirkê min divêt fokesê bixime ser babetekê ke ev ke me destnîşan kirî xîndina pîşeyî yan perwerda pîşeyî di vê dirkê de bes dê behsê wê bikim çunkî gelek sebebê dîtinê teyne ve. Babetê me ev ke ew a heker careka dî dêlî ve heba çêm çimandek babetê dîtirê jî heker wextekê guncaw be. Sebebê reîsî ku ji bo lawazbûna xîndina pîşeyî li Herêma Kurdistanê yan perwerdê bi sifetekî am ve, textîteka perwerdeyî ya dirist siyaseteka perwerdeyî nîne, ne ya iqtisadî, ne ya wadih e, herwesa firasê di xîndinê bo derçûwa nîne. Ev e carê kêşa serekî serekî ne mes textiteka dirist heye, ne bo qutabî wextê dixîn te ve, ne bo wî wextê derdikevî te ve, herwesa ya ya girêdaya bi siyaseta iqtisadî û ziraî ve. Dîsa wextê tu dizivriye ve te divê tu tiştekî bikey, qaîdet beyanateka baş li Herêma Kurdistanê nîne ser pêwîstiya me bo çi ixtisas e. Sewaen ji nahiya new'î ve û nahiya kemî ve ya di wê teban Bo ev rû bo musteqbelî û dê hême fi nuqteka dîtirê zor zor ya muhîm e, ez weko mirovek berê xwe demê mumkin nîne ev rêja ji dayikbûna karî bibîn teve di Herêma Kurdistanê de, vêt em bîr bikeyne ve kadirekî tehîl ken ku bi çêtil derveyê Herêma Kurdistanê jî şûl biket, vêca li Iraqê bît yan derveyê Iraqê ew ne. Dîsa dê zifir me ve sebebekî dîtirê heye ve tensîq di mabeyna van her sê wezareta jî de dîsa geleka zeîf e. Hêdî hêdî baştir a lê tê bes heta vê gavê taban geleka zeîf bû. Wezareta Perwerdê serbixwe şûr diket, Wezareta Perwerdê serbixwe şûr diket, xîndina bala perwerde û piştîngî Wezareta Karûbarê Komalatî tensîq ya hey ez nabêjim nîne bes tensîqeka geleka astekê pêwîst nîne. Ev e jî êk ji esbabê dîtirê ye. Canibê dîtirê canibê îdarî ye ker tu berê xwe bideyê. Hîç merceîyetek nîne li Herêma Kurdistanê ya giştî bo serperiştiya xîndina mihenî. Wezareta Xwîndina Bala ya cuda ye, Wezareta Perwerdê ya cuda ye, Karobarê Komelatî ya cuda ye û tensîq jî wekî min gotî nîne. Dê heye kêşa dîtirê ya geleka muhîm, çi qanîn û anzîme nînin ku xelkekî teşcî kin qutabiyê baş biçîte xwîndina teqenî. Mirovê serkeftî biçine xwîndina teqenî dê zifir me ve gelek sebeb êk jê karî ne piştî derdikevine ve ya duê hindek esbabê dî tendî dîv daye me belkî hindek sebeb îctîmaî ne jê û dê berê xwe dê kî ji talebe çite xwîndina teqenî kî çite meheda ew ê çi erda qebîl nebî an kî çite ew tirê ya qebîl nebî teve an hindî pê çi bît naşte wan ev ê dîtirê edadiya sînayan ya tîcarê an meahedê me ew talebe çî tê bizanît ku meedelî ne te derve gebîn te derve naşte wê dirkê. Ya dî kêşeka dî me heye ev kêşeya seranserî sistemê Kurdistanê ye û ya Iraqê ye jî bes min behsî vê ye. اختيار وتعيين الأشخاص في المناصب الإدارية تخضع لضغوط حزبية ومزاجات شخصية وليس على أساس الكفاءة. بەداخەوە سەد جارە بەداخەوە مدیرێ ئیعدادیا سیناعی ڤێت مرۆڤەک بیت خودان شان بیت حەش کارێ خو بکەتەڤە نە مرۆڤەک بیت بێتە دانان سەر ئەساسێکی وەڵا خەلکی ڤی باژێریە ئان من تەمیە ڤی لایە ئان ڤی بالیە ئیلی ئاخری هین زانن ئەز چت بێژم زمنی سیستمێ دا دیسا نیزاما تەشجیعا موبدعا نینە مامۆستایەک چەندی زیرەک بیت تو نەشێ تەرفیع کردێ. Tu neşî retibî û zîtek. Êk jî çendî xirab bî. Heta tu dertêxiye ve dê wita sed qanîn ayên te derve dê ji te mehkema îdarî û tu neşê derbêxiye ve. Eleyhî yanî ev êşeka am e di nav sistemê hikûmetê de bes tesîreka hêk yanî ya new'î li ser xêndina pîşeyî dîsa ev e jî kêşeka dîtir e. Ya dî hikûmeta me heta vê gavê neşiyaye mîzaniyeka guncaw peyda kete ve bo vê xêndinê çikî ev xêndine esasen ya giran e ya pêwîstî Teşcî'eka madî ye, eve jî nehatiye kirin bû, eve jî yek ji esbabê dîtirê ye. Eger tu berê xwe dayê mustewaya ilmî, kêşe boçî xerîc şûlî nabin te ve jî. Yanî boçî kes nade te şûlî xerîcê me ev tirê an şûlî ne. Ji bîrî konferansê şûlî dikê min hindek elaqeta bi mustewayî ve wextê texerûcê diket. Yanî ew telebê derdikevî te ve yan ew qutabiyê derdikevî te ve navê meselen Tiknişinê êrkondişna ye, aniyê trombêla ye. Vê dil wî mistewayê bît ku bazar an xelkek wêrî trombêla xwe an mala xwe teslîm ket. Tesewiratên min ne li wî mistewayê ne yan exleb ne li wî mistewayê min da zulmên kesê nekim ev e berê Xwedê. Menahecê me yê dîrasî li her du ka li telîm alî jî li terbiyê jî ez tesewirê nakim ev e her nêzîkî mutetelebatê di bazarê nîbin ev e. Muderis û mamostayê me muwasefatê wa qet guncaw nînin yan exleba wan de careke dibêjim exleba wan guncaw nînin heke hindekê dikevin mabin jî muwasefat ew jî nêzîkî teqaidê ne. Yanî ew jî nemayne ev ê dinî derdikevî teve mamostayekî adî ye û dê înî dê navê keye muderib dewre nedîtîne li derve me'mel nedîtîne mesneh nedîtîne tiştek nekiriye tişînî dê înî dike mamostayek qutabiyekî yan telebeyekî. Te çawa divêt ev ê li ber destî derdikevî teve mirovekî şehreza bît, dewrat nînin bo gelek kêm in îla axirî. Ji xwe bunya tehtî ye zor zor heta vê gavê heke tu pisyara mamostayê sivî bikey tu çi newê torna bi kar tînî. Dibîj te tê tû wextî bûn wextê sala heftê hatîne îstîratkirin an sala heştê an hindek jî ew newê ji Kuwêtê hatî. Te zanî heta vê gavê em ê gel Teknolojiya guncaw naçin bo fêrkirinê da ka wê derdikevî de ve teamulê dikete ve. Eya trombêla Marsisa evro geleka cuda ye ji ya berî 20 salan. Û sobxa evro tu li dîwara de gelek ferq e. Danana kaşî şêwazê wê gelekê cuda ye. Heta helaqê serî, mikyacê danî bo jinka, tiştê dikete ve hemî pîşe ne. Hemî lazim e tu digel karê tu digel evro ke birêve biçê ve taban ev hemî menî ne. Ev xwe bazarê me miamil û tiştê mutetewir tê de nînin gelek bes heta evê tên jî tetbîq tê de geleka mehdûd e. Yanî ez nizanim ka çend talebê me çine van behsê telefonata bikim mesela me sê çar şerîkekî emlaqê telefonata yê teyne ve yê dest avêt yê hindek tedrîba lê dike nebe bes ez ê dilniya me rib'a mistewayê metlûb jî tê de nîne. Tê de nîne ve eve jî teban me nîne yê di hikûmetê jî me nîne. Dê ya qebûla teleba wekî min gotiye wa. Qebîlkirina teleba dê ew mînîtiyê ne bi dilê wî û dê ew mînîtiyê mala wî li wê re. Mesela me hedeka li Amêdiyê sebîlel mîsal qismê îdareyê lê. Xelkê Amêdiyê hemî lazim e biçine wê re çikî kurê xwe navirê kete erdekê dîtirê. Wa fî nîhayetê derkevî teke komeke xerîcît îdarê li wêrê, ne şol ne emel ne çi dizanît, mamosta jî xelkê wêrê ye, bîa îctîmaî jî her ew e, ne şexsiyeta wî çêbû, ne qabiliyatê wî çêbû, ne îxtisasê wî metlûb e. Ev e jî êk ji kêşê gelekê mezin e. Bî evê di kopîçekê bêjîn umir keftîne ve wekî me. Elaqatê me digel seranserî Iraqê bûn di rêka ji can camieyê re. Talebe lê bûn ji Basra, Silêmaniyê li erda nûke nemaye. Hema ka gundê te çi lê ye dê wê xînî û ya welê hatiye ve. Kêm cara ez bawer nakim heta sermostayê muhafezate jî vê gavê me dîtin talebe te hatine kuliya tibê li camia Duhokê piştî salekê da taleba neqlê kir. Bes ta dibû qebûlê da taleba neqlê kete. Tu pirsyar kê vê gavê çend talebê di xelkê Duhokê an xelkê Hevlêrê li Duhokê hene an yê Silêmaniyê li Duhokê hene tu bila ne. Yanî ev jî şêwazê qebûlê gelek hewê diye. Dê me karê xweş hemiya master dewam. Rast e dibêjî saleka dîrasî talebê xîn. Bes wellahî heke tu hesab bikî saetê di heqîqî ew ê dixînî berî eydê û piştî eydê û remezan hat û muzahire ne û nizanim çi ne û îla axirî dê tu berê xwe dê etla ne û tenê rex û li Bexda etlekê elan kir li vêrê elan kire ve hîç îdare terbiyeyê sulta li ser nîne kes neşê dira bigirî te ve tu dê berê xwe dê saetê dixîndinê mecmûê saeta nîveka saetê bernamecê jî nîne yê di heqîqî ev e jî kêşeka dîtir e ya li wê dirkê. Hindek canibê dî jî têne ve sebebê tu a. Sebebê emnî û yê siyasî. Em hemî zanîn Kurdistan heger em bêjîn menteqeka emîn e new'en ma bes ne emîn e. Hîn hemî zan berî çend rojeka DAIŞ hatin û ser û binê wez'ê me têk dane ve. Şerê nav xwe îla axirî me he têra xwe ez babê ne îstîqrara emnî jî têne ve. Eva jî karî kiriye ve heke karî karîgerî li ser çi nekiribî te ve ya li ser mîzaniyê kirî neşit De'mê bide te, neşê de'mê bide te muesesatê me. Her wesa min gote te wextê em bêjin siyasî bar bike roja dibîte întixabat wê rojê medrese hemî îhtîmale meşgûlî wê şûlê ne. Îhtîmale danana mudîrekî kêşeke geleka mezin e. Ne li ser yanî ser mistewa mudîrê medresekê ev e jî teban tiştê ku gelek gelek karîgeriyeka negatîf li ser heye ve. Esbabê îctîmaî jî me yê teyne ve. Vê gavê li dev me Ya bûye welatê terfîhê yanî hemî murefeh in. Tu êk vêga şerm ke dişt kurê min yê li îdadiya sinaî. Ya duê babetê jinka û çin karî bikin û çite medresekê bixînîn û êvarî çite kargehekê şûl ket yan xefareta şevê biçîte me'melekê şûl lê keteve eva hema her mehal e. Li vê dirkê jî ev esbabe jî vê dibêne mualace kirin di rêka rêk gelek rêkê têne vebû di ême tê de. Ev e yek ji ecêbiyê me ye. Dê tu bînî qutabiyê ku neşiyaye mektebê bixînî ta neçiya mektebê an jî faşil bûyî tê de dê ew ê dîtirê dê an bîte şêxê eşîretekê yê mezin an dê bîte melayek û duatekê mezin li camekê an siyasiyekê mezin. Hindî alim û ulema ew dê li ber destî bin û vê di guhê xwe bidene wî. Heger guhê xwe jî nedaye roja paştir an dê bîte kafir an dê bîte xaîn. Û îhtîmala sebebê rizqê jî hebîte vit ev diyarde bête mualecekirin. Ev ya giştiyê jî îhtîmala çerqila wisa dixirê nez be ne bes li Kurdistanê bes Kurdistan ne ya mustesnî ye jî. Yanî dê tu bînî ber Xwedê talebê mutefewiq yê derkeftî ewil yê gelek serkeftî ve dê çite bin destê mudîrekî her digel wî bû yê çûya erdekî çêdibîtin hema her çi nexîndiye an xîndineka wek ku em dizanîne ve ya xîndiye ve û vê digoye xwe bide tê eger goye xwe nede tê wez'ê wî dê tê çite ve. Hikûmeta Herêmê çi kiriye? Da tu mensif bî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê mihawle kiriye ve gelek gelek dîv zanînê dixwe û şiyanê dixwe tişta biket. Bes tu pisyara min bikey. Têra diken ez dibêjime te nexêr ser hemî tişta ci ra heke teqsîr jî nebî te ve bes kêmasiyeka geleka mezin piştevaniya vê de heve. Wa êk ji van tişta yê ku ez gelekî pêşana zo pê ber xwe demê Di rêka Wezara Textê re sê wezaretê dîtêlêt muşterek bûn, dîrasetek ser xîndina pêşeyî kireve di rêka rend de û ez êk ji wan mirova bûm yê ku ne min tê de şol kirî wekû wezîr belku min tê de şol kir wekû îstîşariyek ji diger rend ji ber hindê jî ew boçûn û conclusionê hatîne nivîsîn û recommendation ez heta nûke jî digel hindek texîrêt wextî ez piştevan im çimkî ez xwe muşarek bûm digel tê de ku bête çêkirin. Ev êk ji wan tişta bû yê ku gelekî digiring. Dîv da heke re bêm wezaret wezaret bigirim ev wezareta xîndina bala dest havêtê sê zanko çêkirin navê we kire camiet polîteknîk ev jî ji ser binemayê mehed û kuliyatê dîtirê bûne ve. Ez tesewirê nakim ew qerar û qerara berî wê bi tesîsa çar camîa an pênc camîê dîtirê hat bîte dîraset kirin ebeden. We hesab kiribît ka fi'len îmkaniyatê camîata hene an ne. We ez biborin ez li vêrê întîqada xwe dikem. Ji tesîsa Meclis Telîm Alî ez uzû bûm tê de we piştî îngilîzî ez uzû Meclis Wizara bûm. Yanî ne ku tu bêjî ez behsê kesekî dikem eve ne. Bes ez ê dibêjim eve xeletiyek bû em toj bûyînê. Ez uzû Meclis Telîm Alî bûm Reîs Wizara îlan kirê pênc camîa tesîs kirin bêy ku zivrî tev Telîm Alî. Her ne zivrî fûrê jî. Tesîsa va sê camîa jî îhtîmal e Tanzîmek bît bû meahda bes ez tesewirê nakim. Berê xwe bide nêvê gavê çi lê hatin. Ji bilî ku camîa tewsî keneve bin zexta siyasî de û ya cadê de û ya îctîmaî de qubûl tê de bû haletek yanî eslan mefahîmê telîmê tê de neman. Xîndin li meaheda teqenî ya kiriye şev û roj. Li camîa teqenî ya kiriye şev û roj. Babo wirşê teqeniyate heta saet dehî şevê nehî şevê Tê de şûr dikete ve û proja tê de çi diket xilas nakete ve. Tu here berê xwe de ka çend muxteber hene. Exleb tewa cihatê te jî çûne elûmêt însanî an yêt îdarî ez bêjime te we dîsa navê teqenî kire polîteknîk da ew bişine di nav de bedaxewa eve êkişkêşan e û ez tesewirê nakim ev jî ew xerîcê derdikevine ve bi kul cur'e muwasefatêt evro yê derçûyêt zankoyêt alemî tê de bin. Û ez bi xwe jî îhtîmal ev guneh e ya stoyê min de çimkî min bi xwe gelek şehadê tewqî kirî. Îhtîmal e pitir wextî wextî de berê xwe da evê berê xwe da xîndina pîşeyî. Bizanin gelî cemaetê yanî hazira xe vê gavê wê wê gavê sala 2012 rêja qutabiya di xîndina pîşeyî de 3.6 bû. Beynema, tama min nevê tu wextê ha bi îhsayata ve bibe me ve. Yanî dewletê diku piçek muhtem pê ser 40 salê de ye. Ser 40 salê de ye. 3.6 li kîrê û 40 li kîrê. Berê xwe bidenê em çend tewî dîne. Dîsa me gelek îhtîmam da nahiya îdarî ve we nahiya wekû dibê nîzam daxilî ve tu wextî da dilxweşî ve. Nuka kak Yûsifî gote min ew sistemê xîndina pîşeyê wî me dest avêtiyê xilas bûy. Yê çiya tew tewqê eva tiştekî gelekî pîroz e sivîdar im bi zîtirîn wext ew xilas bibît. Em rî nişîne xarê digel wezaret me behsî textîtê dikir digel her çar wezaretê dimehnî textît, wezareta textît, wezareta xîndina bala, wezareta karobarê komalatî û me berê xwe de lazim e em tanzîmekî danîn bo însiyabiyeta teleba. Da bê zext bikevite ser camia. 95 ji sedê, 96 ji sedê ji dayikbûyê di Kurdistanê çine î'dadî îmtîhanê didin. Yanî dibine xerîcî î'dadî. Da tanzîmekê bû danîn û fi'len bi îtîfaqa her çar wezareta ev tanzîme me dana ke eger tu berê xwe bidey li du mayikê rêja ku çine camia dimînin 40 ji sedê yan nêzîkî 50 ji sedê yê dîhemî çine cihê pîşeyî. Teban eve jî her çar wezareta musadaqa li ser kir wextî de ku em bi vê birê biberî. Bînaen ser vê ser vê ku em vê bikeyne karekî emelî me dest tavête karekî zorê pîroz ez tesewirê dikim berê xwe bidenê textît û tehdîsa diraseta mîhenî me dest tavête re'sen me Îstîşare teleb kirin ji baştirîn cîhetê di koma zanîn alemî cîayzêta almanî ke me nêzanîn xîndina pîşeyê du sê welateke dinyayê zor ya pêşkeftî yek jî Almanya ye. Em çûyne dev cîayzêt û me înan me li ser vî esasî berê xwe dayê heke her parêzgehekê em komalgehekî yan mucemmeekî danînê 5000 qutabiya werbigirîte ve 33 îxtisasa de ke me tehdîd kiribûn, 33 îxtisas bo hemî pîşeya em dê şên bêjîn sobehî xerîcê tu me me tên bi sporê di karî dê şên pîçekî îstixnayê şêr derve keyne ve ji bo vê çendê ve êk ji wan tiştane êd gelekî muhîm. Dîsa em zivrîne ve ku me divê di vê xewnê bikeyne heqîqet ser esasê dirist. Em zivrîn min behsî mamosta dikir. Noke û ez tekîd dikeme ve mamosta xeleka geleka muhîm e. Em dîsa çûyîna munezameka diya me'nî bi tedrîba mamosta li Elmanya ku me bînî bernamecekî danîn û tedrîbê û serperiştiya van komelgeha bikete ve sê sala piştî ku em deyne şûlî da zeman bît ev muwasefatê alemî derkevne ve. Em gehiştine dî mayekê taman wezareta te gorî nehate tewqî'kirin. Ew ew ê dîtirê ye. Dîv de em çûyîn da nebîne êklayane, em çûyîne Korya, me viya tecrûba Korî bîne di nav de gel Koyka we me bi xwe ziyareta Korya kir û me dît dewleteke ezîm e, dîsa şahidekê li vêre sutfe. Kak Yûsif digel min bû ke mesûlê pîşe ye wextê em çûyîne em çûyîne Korya we muwafeqet kir ku eleleqel komelgehekî ji van ew serperiştiyê bikene ve da çi li bêt Kurdistan bibîte xwedan ezmûna Elmanî û ya Kûrî bin îşrafa wan ve wan ve werbigrîne ve tesewirê bike dem çend ferq bin ji evro ke ku heger hat û me ev mustewayê xîndinê hebîte ve el vê dirkê. Li wî hedî nerawestiya me teaqud kir gel şerîkeka ecnebî ku tesamîma çêket bo sê komelgeha û erd jî me ji hikûmetê wergirte ve erdê wa jî hazir e. Yê hazir e erdê texsîs kiriye bi navê terbiyê wa tesamîmê xilas bûyn wa tesamîmê to jî li dev Wezareta Perwerdê. Menhecê GIZ min gulê bû. Maalesef menahic û û qaîma ecîza ne xilas kiriye hîn em zanin kêşe jî na zivrî teve eşxasa ne ku ewa ku şexsan filan e ne zivrî teve ku wez'ê malî yê Herêma Kurdistanê ne yê diristan ez ê dilniya me birayê min wezîrêniyê Wezareta Perwerdê daw de'meka pitir ve îhtîmamê dete vê û daketin bes mewzû mewzûekê malî ye. Tensîq tu wextî da me kir gel wezaret gel Îtalya jî her dîsa ew ji dewleteke pêşkeftiye 39 qutabî me yê di virêkî newêrê ku wextê zivir nebe bibine mamosta li va komelgeha ewa jî ev e jî pêngavê wan e. Dê hême dûmahîka vê. Wezareta dîtirê Wezareta Karobarê Komelatiye pênc senter an şeş senterê têne her mihafzekê du yê dilê heyne me. Ew senter vê gavê teqrîben şûbet rawestiyayne. Hindek karê çalakî lê têne kirin gelek mehdûd. Vê gave berê xwe daye tensîqê digel hindek munezemata. Taban cihê dilxweşî ez bibînim dî televîzyonê de min dît digel rewange û digel evê dîtira yê tensîqekê dikene ve bo dîtina helêt karî yan peydakirina karekî tiştekî baş e ji rawestiyanê baştir e bes ba taban eve Bilmunasebe, sala 96ê projek min teqdîm kire perlemanê û serokatiyê. Gelek îhtîmamê bidene Wezareta Karûbarê Komelatî û de'mê bidene de sê çar merkezeka veketin. Ew merkez îmtisasa xelkê betal biket û karî bo bibîn teve. Proje jî me da xewt gel min nîne noke bes min ê teqdîm kir sala 2006ê. 2006ê min ê teqdîm kir wextî de ez seke tesewirê xelet nebim Doktor Îdrîs Hadî hingî wezîrê Talîm Alî bo min yê dev min yê deevê. Çi biket hikûmet bike pêşniyarê dibin çi ne? Ha rixne ne an vê tevî ditirên. Hikûmeta Herêma Kurdistanê vê bizanît ku ev babete babetekê zorê muhîm e. Mîzaniyeke baş bo danît we cihetekî tehdîd ket wekû merceiyet tehdîd ket ku vî karê rabît. Çi wezaretek bît çi şexsekê mutexesis bît Da ku dest pavêtê evan xalê dîv de tên biketin. Cara yekê tehdîd el-hace el-fi'liye li suq el-amel taban şiklekê tefsîlî wa dîsa ez dê tekîdê li nuqtekê kem heger bîra we bê teva salê di nota li serê nota gelek gund û bajêrê di me di jiyan û parê di musaedata vê ji derve xelkê me bibûne laci û pare virê dikin vê dikê çûne ve bes ew xelk gelek bi zehmet şûl dît. Û çûn bi rêkê di qaçax û rêkê neyê dirist. Wextê tu gencê xwe li vê dirkî tedrîb dê tedrîbeka alemî ya dirist û te divêyî vi rêkeye derve wextê ew çît li wêrî wî çi muşkîle nînin. Pîşekê dizanî tu dewlet jî dê îstîqbala wî keteve û dê bite serçewak dê bite tiştekî jî vi rêket we bi îhtîram dê çît. Gelek dewlet jî teyne ve Misir rêk ji wan dewletan e yê di êkiş dahatê tu Serçaweyê mirovî evê ku li derve şor diket. Hemî dewletê di xelîcî. Ez tesewirê dikem heke ev rêja ji dayikbûnê nehête tehdîdkirin em dê mihtacî wê bin. Ji bo vê çendê lazim e xelkê me bihête tedrîbdan ku bi kêr bihêt karî biket li sîka alemî ne bes li sîka Kurdistanê. Bi zivirine ve em xwe teqîm keyne ve dirist gelek nebêjîn em baş î. Min ka teman me munaqeşe kire ve. Min gulê bû piştî ku cihazê rawestiya wî nemay Wezareta Perwerdê digel Wezareta Xîndina Balayê tirî niştine xarê ew dê bernameca danin ew dê çêkine me. Îhtiramê kamil min ê teyn bo îmkanî wan û îxlasî îxlasa wan ava ne. Bes evê tecrûba ecnebî dê ya jê kêm bît û em neşên xwe bigihîne wê hedê. Çawa bîtin Em lazim e bi xwe îstîfadê ji tecrûba Îmarata bikeyne ve. Çûn bi xwe musteşar înan û elm tin. Gelek mihale me kirine ve me nîzamê xwe bedel kirin, me sistem bedel kirin. Tenya da me feşel îna wextê me jî çû bi zêdeyî. Em vê neqlê bila dest pavêjinê ser hindek binemaya eyb nîne mirov bête ez nizanim. Bes eyb e tu nazanî tu bêjî ez zanim. Yanî em nizanim nizanim. Bi xwe yekî bînim bizanî. Bes tu bêjî ez zanim û tu nezanî û ez yê kelîm di nav camîata de ez zanim îmkaniyatê me çi ne. We perwerdê jî ez nav de bûme ve. We wekî dîtirê jî mujteme yanî ku dibêjin bazarê hur jî de ez nav de bûme ve. Ji bo vê çendê dîtina min eleleqel em muhtacî xibra ecnebî ne. Dîsa em berê xwe bideynin li alemê ka çawa nimûdej têne kirin. Yanî dewletê teyn xîndina pîşeyî ya lê nacih bûy, dewletê teyn ê difaşil. Weke em tu beyne dewr û bere. Heke tu berê xwe bideye Lubnanê, heta hedekî Sûriyê, heta hedekî kêmtir Urdunê xîndina pîşeyî ya lê bi ser keftiye. Heke tu berê xwe bideye dewletê Xelîcî, mastirîn îmkaniyatê tînayî û xîndina pîşeyî lê bi ser nekeftiye heta vê gavê gelek wê derecê. Yanî wisa. Îden faktorekê dî heye amilê îctîmaî gelek dewrê xwe dibîn te ve vit tu berê xwe bideye amilê îctîmaî ji bîr neke ve heta ku tu tişê xîndina bişê bi ser vê careka dê dê bêjim vê tu şerm nekey bêjî kurê min talebê îdadiya sinaetê ye. Vê tu mujtema wel bê. Çawa ji tî wextekî bûbû şerm wextê te digot kurê min mamosta ye. Bedaxewa yanî ma'el esef. Yek ji cehaleta me wisa vê gavê ew jî wisa me. رسم خارطة الطريق لتطوير التعليم العالي والتي تشمل الجانب التشريعي. ئەم محتاجی هەندێک قوانین هەینە کو تسهیل کەن مهمە ڤێ ئەوێ دیترێ و عليه جانبێکی تشریعی مهمە هەیە ڤێت هەندێک قانون و تعلیمات دەرکەون ئەس نزانم ساڵێکێ بەری ئەس دەرکەفم ئەڤە دو ساڵەژی پشتی ئەس دەرکەفتم ئەس دێژم قانون وەزارەتە پەروەردەی هێشتا پەرلەمانی دەرنەکەتیە و دو ساڵەژی ئەوێ دی دەرنەکەفتینە یعنی ئەڤە ئاستەنگەکە گەلەکە مەزنە. جانب التخطيطي لازمە خطەکە شامل بێتە دانان فعلا هەندێکی تخصصی بینی بوومە خطەکێ دانن یا گونجاو گەل ئیمکانیاتێت ما و پێویستیەت ما و ئیمکان طاقەتت مەیەت بەشەری و سەرچاوەت مەیەت سروشتی و کامەچە هەن هەمە تخطیطەکە بیت. جانب ئیداری لازمە معالجە فقدان مەرجەعیە بکەینەوە مەیە مەرجەعیە نینە هەیە کێ چێکەنەوە وەکی ڕەنجی اقتراح کریەوە ئەڤ اقتراحێ ئەژیت کەمەوە هەیە علیا چێ بیتەوە بخیندنا پیشەی لە هەرێما کوردستانێ. جانبێ مالی لازمە حکومەت بزانیت ئەڤ خیندنە نە وەکی ئیعدادیەکا تیجارێیە یان جی یا ئەوقافێە یان جی یا دایرەکا دیە وەڵا هەما موچەنە و قاعەکە و ئەڤەنە نەخێر ئەڤانە لازمە ئیمکانیاتە بۆ دابین کەتەڤە و جانبێ تەرغیبی لازمە هەندەک تشریعات دەرکەڤنەوە مەسەلەن قوتابیە وێرێ ئەز مثالەک هینم قوتابی هەکە چتە ئیعدادیا سیناعێ و دەرکەڤیت مرۆڤێکی منتج ئان چتە کولیەکا معەیەن و دەرکەڤیت بەتاڵ حساب کە حکومەت چەند پارە لێت دەت حتا ویش جامیعەی تەخریج کەتەڤە هەکەر وا پارە بۆ تەرخان کەتەڤە المختبراتێت وی سەرف کەت وەکو تەشجیع بدەتێ ئان وەکو پێشینەکی بدەتێ بخۆ پیشەکی پێ بکەتەڤە ئەز تەسەورێت کەم دێ وەزعی مە گەلەکی تە گۆری دیراسەک پێ دڤێت ئەڤی بابەتێژی ئەڤە ئیک جانبی تەشجیعینە یا دو مەسەلەن قسمێ داخلی ڤەکەت بوو معاشێکی بوو دانیت تشتێکی بوو لێکەتەڤە مهم یعنی خەلکەکی خودان پلێت بلندتر یان بشێت مەسەلەن خەلکێ حەلەبچە بێتە هەولێرێ بخینی تازە ئانیێ ئانیێ زاخۆ بێتە مەسەلەن چتە سلێمانیێ بخینیت و هەکەذا. ئەڤ مەشروعە تەسەورا من سێ مەرحەلە پێ دڤێن ئەس نزانم ئیحتیمالە بەر خودە تەما وەخت خلاص تەنظیما ئیداری لازمە بۆ بێتە کرن ڤێت هەیکەلی ئیداری ڤێ مؤسسە بێتە چێکردن البداية دا مەسئولیەتێ بێتە تحدید کردن کی مەسئولە ئەس ڤێ تەغییرێ کو ڤێ تەغییر ڤێ تەغییرێ بکەتەڤە بنیە تحتیە لازمە بێتە چێکردن مەسەلەن مخططاتت سێ کۆمەڵگەهات حازرن بلا دەست پاڤێنێ مەراحل بلا بۆ 10 ساڵا خلاص ببن بلا دەست پاڤێنێ پارەکی تەخسیس کەنەوە عەرجی طبعا کێشەش هەمیا ماستر یا حل بووی کێشە عەردیە یعنی حتی عەرد هاتێ تەخسیس کردن بۆ هەرێکێ 250 دونم و 150 دونم داخلی باجر دی هەر بیلێ 250 دونم من ئەز بێژم 250 نه. ئەڤە دونەمن ها ناویرینە حتی ئەڤە هاتینە تەخسیس کردن یعنی ئەوێ دیتر بوو علی کل حال یعنی ئەڤە مستقبلێکی گەلێکی باش دەبیتەوە و کاری بکەن ئەڤە دەست پاوێنێ هەندێک قسمێت نموزەجی چێکەن. Fehs ke neve berî tûşî xelatiyeka mezin bibîn. Piştîngî temîm ke ne ewil car destpavêjinê wela deh qisman vêk ravekene ne salekê duwa biceribînin ber xwe denê îstîfadê ji tetbîqê bikene me paşî ev muesesatê mewcûd jî hemîçka serûbin gurankarîya tê de bikene be. Ji bînayatê bigire, ji ecîza bigire, ji menhecê bigire, ji mamostayê bigire, ji mudîrê bigire hemîçka mûcibî wa standarta çêken. Ez ê bi xwe li vê dirkê nav hewahemîçka de bo hikûmetê dibêjim zirûret e. Gelek gelek ya zirûrî ye hikûmet dest pavêtê de'ma wezareta perwerdê bikete ve we eleleqel evî bernamecî ka çend pê çêbît ev bernamece nerawestît û alîkariya we bikete ve çikî bernamecekî newî ye heta vê gavê jî tête îtîbar kirin yê Guncaye digel evro. Yanî gelekî gelekî nîye. Taban îhtîmala tiştê tosa muxterayê tosa wezaretê telîm alî jî derkevine ve wezaretê dîtirê jî. Axivina min a dûmayekê ez dibêjim dinya xirt bêjîtin perwerde ye esasê pêşkeftina hemî komalgayan hemî mujtemaeyan hemî xelkî. Ez dibêjim eger ew rast e û ez selmînim wê bes xîndina pêşeyê ye kilîla pêşkeftina Îqtisada hemî welata, eger xîndina pîşeyî yan perwerda pîşeyî ya guncaw nebîte ve digel wextê xwe yan digel hemî pêdawîstiya mumkin nîne pêşkeftin bikevîte ve û îhtîmal e ji eke mîsala Korî buha bêjim Korîya wextê hatî tetwîra xwe kiriye ve eslan ser esasê vê xwe tetwîr kiribe. Korîya ne mesnaît xwe mezin kirin û ne ne parê zêde kire tê de bes hat amilê xwe tedrîb da û şiya tehqîq ket eqsa tetewurt întacî de yan zêdebûn di întacî de 2.63 bes bi tedrîb el kadir. Eve jî bû sebebê hindê Koriya ji dewleteka pitir 50 sedê di bin xetel fiqir de bûn di xîlalê fetreka qiyasî de yek ji wan dewletan e yê di ku hîn de dibîn neve bo bo vê çendê wel domayekê Spas bo amadebûna hewa û hizûra hewa hemîçka û ez ê amade me herim kirinekê we spas bo hewa jî ku hewa ez careka dî tirê dawet kirîm ez hatime virê. Hîvîdar im hindek xal min ron kiribine ve we xalê di mayî jî cihê gengeşeyê ker hebe û mecalê gengeşeyê heye ve we zor zor spas.